Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn Junaidi, tinggai lôn di Dusun Cot Batée. Saya mustahik, jadi meuteumé bantuan dari Baitulmal berupa mesin péh sikin. Alhamdulillah, semenjak na mesin nyoe, mangat lah lôn keureuja nyoe daripada baroe lôn keureuja manual dua boh. Meunyoe saat jinoe lôn péh ngon mesin nyoe, lheueh nam boh siuroe. Keusulitan lôn lihat goh na bantuan dari Baitulmal, hék lah watée lôn keureuja, watée lôn péh beutôi, treb lah proses jih. Cuma tapéh jih tapakèk palée. Dari palée ubeuet, lheueh nyan palée rayeuk, hingga-hingga barulah jadi. Jadi semenjak na bantuan Baitulmal nyoe, mudah lah untuk lôn keureuja. Jadi proses jih ka cepat, hana treb lé. Jadi meunyoe baroe kon istilah jih siuroe lheueh dua boh, meunyoe inoe meuningkat lah ka jeuet keu nam boh. Pekerjaan saya sudah meningkat membuat pisau, jadi bisa saya pasarkan ke daerah Samahani, ke Indrapuri, Sukamakmur. Alhamdulillah. Terima kasih Baitulmal Aceh.